Kardom, Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan setame, pini Karbi Anglong Live along pen nanglitum aphan prekjek ason ai paklang ponji lake langsun aputhak. Prekjek pu ipu damde ra thek ke lapuson henlo je nanglitum langsun ke theklong ikpik tahai po. Setame labangso langsun ke nanglitum ongdung atum ke la Karbi Anglong Live pen ajoksi ke theklong cheng tahai po. Lasi langdam iklo nang setame langdamde aphrang neli nanglitum aphan nangthan ingjir lang. Langsun lake ketheklong pen ning arong meme ason binong. Athe langsun kelang pen ning duk ning oi do-an ta nangpating ne-et pen ning nangpangsam thek. Bangso alangsun kelangdamji aphan aphrang phrang ke Karbi Anglong pen angtan andamsi kelangdam titi si ke-ong. Bonta langsun kelang meme ke Karbi Anglong arlo henlo ke-ong nailo pule pudamdet seta henone. Mate jongdamdet seta henone. Non amat kachethang klong lake Kangthilangso, Kaipholangso, Paklongkam, Langvoku henlo nongnam kachethang nailo itum Karbi Anglong along ke. Bonta lapu-an sose kelang me alangsun Karbi arat aphan Karbi Anglong Live ahin pen kepaklang thuji lake Bithilangso alangsun. Bangso alangsun rat aphan kevanpi cheng lake Karbi Anglong Live ahin penlo. Bangso alangsun kedo lake Nomati pen Mahamaya constituency ahoi kedo Jungthung ahavar pen kilometer 7 sose inglong 2 kapdetsi lun lam tomo along kachethang klong Bithilangso alangsun along an Karbi Anglong Live abitung pen kechengsi palidamsi rat athengno vanpilo. Lasi Karbi Anglong Live pen kahumri dam bangso Bithilangso alangsun le langpon iklonang. O kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum do-an, pini ilitum Karbi Anglong Live pen officially ladak Bithilangso alangsun along nangkehumri chenglo. Madu a-channel sitame labangso Bithilangsun, labangso alangsun, Bithilangso alangsun madu a-channel ta paklang ponpe pinlang. Nelitum helo Karbi Anglong Live pen nangkehumri chenglo, officially nangkehumri chenglo. Lapen neliphan Hanse Saho atum dak la Bithilangso ahavar pen nangkedun Hanse Saho banghini, Dor Hanse pen alangli Hanse Saho atum, latum banghini si dak nelitum aphan Karbi Anglong Live team atum aphan, cameraman atum aphan nelitum aphan ladak an nangjadunlo. Nelitum ladak Jungthung ahavar along nelitum la motorcycle chibilo, laso dak nelitum ekeng pen loksi kevanglo. Tovar ta avelang, athema tovar ave nangkoklo pen ladak ke rit ke atum reserve along le side po rit ke atum kompiklang, lasi ladak ke tovar ta avedetlo, sitame tovar sitame nelitum rong dak Hanse Saho atum si tovar nangkepansi kevanlo, lapen ladak ke penang an akaharlup lapuson si chethang ponlo, ladak ke chek arje isi ra soselo chek, la chek arong rong ni rong thom pu join sitame penang akaharlup do pusi dak arong arat atum nangthandunlo. Lapen ok kiri atum sitame parbi bhai he, la-an pen akaharlup lo ladak. Lapen ladak ke lang achitumpi inglong tungpi pusi pu. Lason tungpi sitame do pusi dak alo arat atum nangchethandunlo. Lapen parnisi helang dak Ruipi Johnny sitame ketheklong, lapuson ketheklonglo. Athema ladak ke ingrampik, ingnam, ingnampi binang binang apot labangso alangsun along madu ta vang hai he. Sitame nelitum Karbi Anglong Live pen ansose Karbi Anglong nihang nijang ansose kelang meme adim dopiklang pu laso mathasi Nelitum Karbi Anglong arat atum aphan, Karbi Anglong live kelang arat atum aphan kepaklangji aphansi nelitum la-an nangbor-ilo. Nelitum peda peda pen nelitum than ta chochepinlang. Nelitum sitame la-an ingthat sangman ko-an nelitum aphan nangkechek sitame nelitum la-an chepaduklo kevang sitame arve thepik. Sitame arve thepik pu sitame nelitum aphan, nelitum bor-ilo la-an sitame nangpanelo, ning sampiklo nelitum sitame dak nangkevang pen. Lahelo la ingthat, labangso alangsun ke, kadokave pen, tala isi, tala hini, tala kethom, tala phli, mate building phli an, kangtui doji. Athema la, la-an ke tala isi lo, la-an ke tala hini lo, tala kethom lo, tala phli, mate building phli an labangso alangsun do. Lasi labangso alangsun langmepik. Ilitum Karbi Anglong ansose alir alon an kelangme pirthe. Lapen ladak ke hako thepi dingpang sitame dopiklang lalo. Lasi ladak rongbe rongthang arat atum aphan ilitum lamthe si arjuponlang. Bangso diklo lahenlo, Rongphung pen kilometer throksi an bak lagi. Nelitum dak kevang ipinlang. Nang nalang ikeron ho, nelitum halang hang ko, nelitum nang dak ini lo, lalu kita pulang. Kadang kadang jaga hawa ke bangso ritual yang kan dulu. Rokbar lo alanglitum helo, alanglitum si dak nangjaponlo nelitum dak Bithi Langso alangsun kelangji aphan nelitum ko-an lone ke neli thom pen nelitum labangso program kedengpon. Sitame pini an abang nangli unchilo arve thepik sitame alanglitum nangchepaduk dunlo, alanglitum tovar avedet sitame tovar nangpan dunlo, laso choro re un-e nelitum Karbi Anglong Live pen alanglitum suri suri kardom pajirlo. Non make, Denrong pen Bikram Denrong, staff reporter Karbi Anglong Live.